Zoo na phooj ywg na. Tuaj yuav tsheb tab sis lawv muab peb xa mus pw pab nram kwj deg nrad ces tag kis no sawv ntxov los mus tshais tshais noj ces deb tas tas ne, los ko taw los lawm xwb na. Lawv lub npaum xav qho laus tsis tuaj tos na, ces lawv hais tias 12 moos tuaj tos no ces cov niam tsev thiab cov txiv tsev no ces plab ua plab dev xwb ces los mus nrhiav mov noj na. Mus ko taw xwb tam sim no. Ces kuv tsom peb mus ko taw hauv lub Paj Xas no na. Tam no ces los ko taw tib pab sab sab lawm xwb. Peb ces los ko taw taug txoj kev yas no ces hu ua cov nplog thiab cov neeg ib txwm nyob no pom peb ces lawv hais txawv tag tag li. Cov Hmoob no yog tuaj qhov twg tuaj na? Ua cas hais lus ho tsis yog lus nplog, lus Hmoob li lus Hmoob xwb no. Mus ko taw taug txoj kev no los pem nroog Paj Xas pem no mus yuav tshais noj pem no na. Ces peb mus yuav tshais noj rau pem Paj Xas pem no na, nej caum caum peb mus na. Mus yuav tshais noj na. Caij tsheb los ntuav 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 ntuav, qaub ncaug ua sai nplev tas. Nyiaj mas txaus yuav tsheb kawg tab sis qaug dhau na hais na. Tag kis no ces peb los mus ko taw kom ib ce sib na, mus li 40 nas this thiaj tawm pem qhov chaw noj mov na. Ces taug txoj kev tiaj tiaj no los pais xwb ces peb yuav los mus saib zoo cas. Lawv ua tej tsev, lawv cov kev cai dab nplog na, nplog txoj kev cai dab, lawv tsev hauj sam zoo no. Mus qhov no pem na. Taug kev los txog ntawm no ces cov paj no tawg zoo nkauj tshaj plaws tsoom phooj ywg. Nyob hauv nroog mas luag tej cog tau paj zoo thiab, paj rhuv tshiab khiv no. Txog ntawm no ces mus qhov no rau pem fais dees pem no. Tab sis txog qhov no ces lawv cov tswv peb tuaj yuav tsheb na, xus qhov laus na, kom peb nyob ntawm no tos lawv mam li tuaj thauj peb mus noj mov mus haus dej no na. Ces peb los zaum tib pab sab sab no, los puag thaum lub hnub tsis tau tawm na, tsam no lub hnub ci ci puag tim npoo ntuj na. Los zaum tib pab txog txog siav no xwb. Kev hauv nroog ces yeej cuag no li na. Los nrhiav mov noj no ne. Lub tsheb tuaj tos peb lub me me khiav dawb lias ntawm no. Noj no xwb, ob tug mus xaiv tau. Txog ntawm qhov chaw noj mov. Lawv tuaj ces yeej paub tias tuaj txog ces xeem xwb ces ua kev kom tas ces tsis laj pum nyiaj, laj pum. Puag ta los noj no ces tsis nco qab thaij, peb noj lawm ib tag qaib no ces muaj muaj kav hauv. No pauv dua tais tshiab no los peb noj lub hab no ces yog txom nyem tiag tiag, lub hab no txhob noj ib zaug ntxiv li. Muaj ib tais ntsev thiab tais kua txob thiab no. Noog yam twg los yam tias tsis tau siav. Tam sim no ces peb kuj los ncig rau hauv tab laj Paj Xas no na. Ncig rau no tab sis yeej tsis muaj dab tsi yuav ces txaj txaj muag mus ncig na tsoom phooj ywg na, nyob puag tom no ntsia xwb. Laj laj ncig ces tuaj zaum ntawm no ntsia xwb, tus niam tsev nkawd tseem pais ncig rau hauv na. Sab nram no yog cov tsheb mem yuav mus rau Vees Cas na.